Keparpan nangthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, to pini ilitum ning do-an pen Arnam aphan chongduk chordom lonang, Hemphu Jisu Khristo anong athang pethe lonang. Alangli ke recho atum arecho, sining pirthe arecho pu a-arni kethe si pini ilitum katalon katali. Don atum, Arnam arat atum, labangso arni kethe ha 1925 aningkan Pope Pius 11 abangsi keseng. Halaso ahut la Phre achiklo kejutsi abhomkuru arni, ahemphu arni si katalon. Bonta 1969 aningkan Pope Paul throk abang ajo arni larlo. Alangli ning kehang ateng lapen alangli kapinkhat ateng nonke ilitum ningkan arjon abotor kejutsi abhomkuru arni si katalon. Pini lo a-arni ke. Lasi ilitum ning do-an pen ilitum ahemphu Jisu Khristo, ilitum arecho aphan chongduk chordom lonang, ning chingduk lonang, rep moi kachepangduk pen ilitum kenangji ahirjume ta chohang lonang. Pini arni, arni kethe aphan sonthom Bible kaporhi do. Aphrangsi akaporhi ke Samuel akitab 2 abang pensi ilitum ke-en dam, angdengpi 5, angdengso 1 pen 3 an alam. Labangso angkung along ilitum lapuson alamsi kelong dam. Israel arat atum David aphan Hebron anglong along recho kebat. Anke ilitum chinilo, David akhei pensi ilitum ahemphu Jisu Khristo Arnam ta pirthe nangkahache. Jo lasonsi non kangthumlo. Recho pu apot, recho angthun ave vangjir pensi Hemphu Jisu Khristo amahang nangkethek pu alamlo. Anke Hemphu Jisu Khristo recho ma, recho kalima pu alam Pilat si Jisu aphan kangsai abang Pilatus si kapatini. Birta Keme atheke John angdengpi 18 angdengso 37 along Pilatus la ilitum ahemphu Jisu Khristo aphan kok ingnang chek aphi arjulo, nangli recho ma? Jisu chethakdunsi pulo, neli ke recho pu nanglisi neli kipu. Kalanglo, neli ke recholo. Anke Hemphu pulo, bonta neli rat ke ladak pirthe kali, ha sining. Don atum, ilitum ahemphu Jisu Khristo ke recho binong. Asontin ason pen le langdam seta, ilitum alangli ke recho atum arecholo pu pume, pudam un. Son suri alam chethan thedet pen seta, ilitum lapuson pudam me. Atheke alanglisi sining pirthe ta kasonse, pini arni ilitum emek pen ketheklong ketheklongle ason anta, la pirthe athak ason ason kedo aron atang anta alanglisi kebi. Lasi alangli kethip kethengvek abang, aron atang kapedothip abang, alangli le recho kali pulo tangte komat aphansi ilitum recho pu kehokji lang ma? Alanglo, alanglilo, Hemphu Jisu Christ helo recho. Lasi alangli, kalanglo, neli ke recho lo pu alangli methang angho pensi alangli puthiplo. Don atum, pini ilitum, alangli rat, alangli mekar atum, alangliphan ingdo kardom lonang, ro archo lonang, manpeng pi lonang. Anke ilitum jongsi alangli rat lo pulo tangte ahukum ta kroi nangpo. Alangli ilitum aphan son pharo son suri ahukum le ekipi tekang kali. Alangli chinghon non, chinghon seroi non pusi ekethan. Laso alam, kanghon ahukum alam ilitum arju lonang, klem lonang. Anke ilitum arecho aphansi anong athang kapethelo. Non puthot alam ilitum chethan dam lonang, lake hini akaporhi ilitum Kolose asor aphan Paul ketok akido pensi ilitum ke-en dam. Angdengpi 1, angdengso 12 pen 20 an alam. Ladak Paul sangho kangthir ilitum aphan lasonsi ekethan. Ketheklongle Arnam arje ke Jisu Christ lo. Ahok lo. Arnam Jisu Christ pen ajoksi ilitum monit atum along nangdodunlo, nangthakdunlo. Alangli ilitum aphan nangkepejok pungji pu alangli thengparpan athak apran echipi pilo. La alangli helo ilitum arecho. Thengparpan athak kithi abang. Bonta i daini kehai un-edet abang. Kithi mamat ta kehai un-edet abang. Alangli nangrengthulo. La alangli kithi pen nangkerengthu abang helo ilitum ahemphu Jisu Christ. Ilitum arecho. Don atum, Paul sangho kangthir lapuson kipudamthu alam ta do. Jisu Christ ke mondoli aphu lo pu. Lapen mondoli ke alangli bang lo. Lasi Jisu Christ si ilitum amondoli aphu lo pulo tangte, ilitum kadokave mondoli arat ke aro arim atum lo. Lasi alangli alongsi ilitum kaiketa chepengdun nangpo, chepa-okdun nangpo. Alangli pen pe tangte ilitum aro arim atum ke rengre. Lasi alangli ilitum arecho along le ilitum kaiketa chepa-okdun lonang. Alangli ning kehang ateng jongsi ilitum klemdam pulo tangte, ilitum alangli alongsi kachepa-okdunlo. Lapen alangli le kaike kerengver ason, ilitum ta alangli along rengdunpo. Don atum, matha parsik tha, ning chibi tha, lake kenangsot alam lo. Anke birta keme alam abang ke ilitum Luke ketok ateng, Hemphu abirta keme, angdengpi 23, angdengso 35 pen 43 an alamsi ilitum kaporhi. Laso angdeng along alam ke, Hemphu Jisu Christ ha thengparpan athak jangrem lo, laso ahut kopipi kosonsonsi kacheplang ma pu angdeng lo. Jisu Christ aphan bang hutur atum ari akeng sak lo, thengparpan rung pangtui lo, sining lapen longle adak pejangrem lo. Alangli thi tong thekthe ako. Hala kachonghu atum ta arvi ar-e do put. Arvi kedo abang ke Jisu aphan putot lo. Chepejok ra, netum aphan ta nangpejok tha pu. Hala ar-e kedo abang pudunlo, O Hemphu, mo nangli rat chilutlo tangte, nangli rat chelelo tangte, neliphan ta nematha tha pu. Anke Hemphu alangliphan chakdunlo, pini nangli neli along ha karengme adim, paradise, nangdodun longpo pu. Non, la kadokave alam along ilitum puthot akaprek alam en damthulo na. Hala Jisu athengparpan athak lason ketokdun do. Nazareth asor Jisu, Jihudi atum arecho. Jo lasonsi halaso ahut ketok. Hala sipahi atum lapuson ketok ke Jisu aphan kangnek choi-iji pu aphan. Nazareth asor Jisu, Jihudi atum arecho, jo langtha, jangremlo, thipo, pu kangnek choiji aphan. Bonta bang arnam, kadokave alam kachinipet abang, keklem ke-unpet abang alangli, labang kangnek choi-i alam ahok pacheplangdetlo. Ahok ahak Hemphu Jisu Christ ke sining pirthe arecho, alangli ke recho atum an arecho. Don atum, laso arni kethe ilitum pini katalon katali along ke ebaha kemelo. Non, ilitum pini arni Hemphu Jisu Christ sining pirthe arecho, recho atum arecho pu arni kethe alam kachethan pijutje ako, la non ethe theni alam ilitum ning chibidam nangji. Alam ke lapulo. Arnam si Israel arat atum aphan amethang arat pemanlo. Alangli si labangso arat a-Arnam lo, arecho lo, ahemphu lo. Bonta Israel arat atum kahingno langtha, ahut isi ke netum aphan recho nangpitha, bang bang akhei atum ason netum aphan ta recho nangpitha pu ako hangthulang. Arnam si alanglitum arecho lo pu alanglitum chini lor ta, anut kaprek arecho nangbatpitha pusi kachiningri. Samuel asai jokje laso alam Arnam aphan thanlo. Arnam ke aning oilo. Ne si alangtum aphan lame bomlo. Ne si alangtum aphan pi pedordun bomlo. Rom thama along ta ne si alangtum aphan, pulo, chedan pidun bomlo. Kopusi akaprek arecho aphan kiri lang ma, kehang lang ma pu Arnam pulo. Bonta to Israel arat atum jongsi ahok ahak recho kenangji le pu tangte recho to ne pipo. Lapusonsi Saul aphrangsi arecho nangmanlo. Saul kecheng ako ke mesen, aphi ke alangli Arnam alam patepeklo, lapusonsi alangli kai ta jutkoklo, nahokdetlo. David recho nangmanlo. Jo lapusonsi angthun, angthun, angthun dolo. Kecheng, cheng ako ke mesen titi. Bonta aphi lo tangte hingnodak, chokchedet, leledet, recho atum rat aphan kapeme akam keklemji kali. Kevir keman akamsi klemrong titi. Jo lason. Ajat non Arnam arat pinak apot Arnam chelangdun bomlo, pekengdun bomlo, anke ahut nangchoksi, apor nangchoksi, David akhei pen Hemphu Jisu Christ amahang nangtheklo. Jo lasonsi aphrang ahut arecho atum ke virklunglo. Bonta non kaike kedover arecho kimi nangklanglo, Hemphu Jisu Christ. Alanglisi pini arni anta pangribom. Ha kecheng ahut penta alanglisi kepangri kepangdon, lapen momo ta alanglisi pangri pangdon bompo. Alangli ke ilitum arecho lo don atum. Lasi alangliphan kaike ta ilitum ning kachingduk pen kroilonang, lapen alangli ilitum aphan nangkehukum ahukum an ilitum ning do-an pen klemdamlonang. Kejutsi alam, pini ningkan arjon abotor angbong 34, abhomkuru arni, Christ recho atum arecho, Kings recho atum Arecho. Recho jongjong kali. Jo, laso arni kethe si ilitum katalon. Laso arni ilitum dak Diphu Diocese along ke kuru kulak kemandunji atum aphan, nisami kemandunji atum aphan, ik tharik atheke brother kemandunji atum aphan kehang lapen kepha arni lo. Don atum, pini ke ilitum a-diocese aphan ke Vocation Sunday lo. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan ning do-an pen nangchupuji puke lapulo, nanglitum ahem arit along pen, komane ari osomar, komane a-okorjang, alanglitum kurusar kemanji, brother kemanji, sister kemanji dole pu tangte alanglitum aphan toiduntha, Arnam nanglitum aphan alar nangpithuji, dorphlup an alar nangpiji. Lapen pini arni la kuru kulak kemanji atum, sister kemanji atum, brother kemanji atum aphan kapethek kapere ji pu aphan kakhorot nang adim do-o, athai do-o, ason do-o, tangka maha nangji. Lasi lahei akam along nanglitum ta nangcherapduntha pusi neli ahin pen nangchoningrilo. A-osomar atum aphan ta nangtoidunnon. Hala kapethek kapere nangji, monit kapeman nangji akam along ta tangka pen, maha pen, nanglitum akhi pen, nanglitum adat pen nangcherapduntha pusi ning do-an pen nangchoningrilo. Non ephong neli pini ilitum katalon katali, Jisu Khristo sining pirthe arecho, recho atum arecho arni kethe akardom nangkechipi pensi neli lamthe ripdetlo. Jisu Khristo aphan ronang. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, lapen jirpo jirpi atum, nanglitum la kedamtang ningkan isi atheke tovar kacholang abotor aphrangsi ahemphu arni pen non Jisu Khristo recho atum arecho arni kethe katalon arni an nanglitum selet lepin pen, mili lepin pen, la neli nanglitum aphan nangkevanpi Arnam alam pu alam arjan nangkelangdunbom lapen alam nangkarjudunbom neli kachinghon par atum, neli nanglitum kadokave aphan ning aklong pen kachoro akardom, ning kachingduk akardom nangchipilo, kardom. La ilitum Jisu Khristo recho atum arecho arni kethe katalon pen helo ningkan isi atheke kangduk kardom aningkan kapijut. Puthot arui penke, atheke kevangji arui penke, tovar kacholang abotor, atheke botor bokan kimi si kechengpo. Lasi, la non kedamtang ningkan isi arjon angbong nanglitum Arnam alam nangkelangdunbom, alam nangkarjudunbom ason, la non kevangji aningkan, atheke kangduk kardom aningkan abang arjon kangthim ta neli thek-an pen un-an pen Arnam alam nangvanpibompo, nangpeklangponbompo. Lasi nanglitum ningding pen ningjon pen ning keme pen nanglangpidunbomtha. Nanglitum penpe tangte, nanglitum le nanglangpipe, nanglitum le ne arjupipe pulo tangte, lake amo kevangve akam mandetpo. Lasi nanglitum aphansi neli ning nangchethelo, nangchikilo, La non kevangji aningkan atheke tovar kacholang abotor kecheng pen mo Jisu Christ recho atum arecho arni kethe katalon thu ahut an nanglangdun thu bom tha. Neli ning aklong pen nanglitum aphan kardom nangkechipi thu lapen ning nangkechingduk pensi neli lamthe riplo, kardom.